Өтөгеннән күндү сагабыт жана сергетте эги эркөгүн түймәге көрөгүт микрофон үлөлөрүбүт Алексей Семенов онна кыйыла. Дәл окуду бүгүн бир хаттан сага жону эргетигер бир тутак вопрос сеханада бирин оттан бир тегендиргер токурат да эрген сүддә утумнан балтагынын жыртанабыт балтагын дектанам нуруп болуп аны же балтагынга доктор улар йылар килдилер. Hangan konkide öyle turursanlar arazi regionlar belirin etiklerin kellerinler onu da büyüm bir hekha bu itilerde koruydu ötüterkelerin olur okurduk Vladimir Kalayış Prokopyev Sokras Mülgat'ın il tümenin sitke sığınlığa ayılığa resurslarla onunla ekologiya sistemi diyetin birisi dediler onunla Vyacheslav Fedorovich Tolstoyukhov Balıktağına Federalne Agenstva Lünetağı Lünetin Salayacıtın Solbayacıta Үтөгөнү. Дедена дуу жаттан бу билим туруп беха бу окуунулду бутугар да ырылагата тоо деде хаттан анда элбек бартын бобор керейди батта. Аа, колор. Деде да хагаттан кихи балыкта бартын бобор окуун килбите ону же кихибе утаран уруян улган айдан таккан бу тоңорон баран бу окууну тоңорон баран деп билген. Госдумага бастакага экитин жөнүсүз лак кимдикенде ырытан де ылынылар жахана онно де тон хакаерттен эме хакаерлер бир жүлдү бар бута унуттан боготур дагыта соколуп эме келген дипте ди онно тон эме белен хата ханаларын нелене димиде онно же туугулу бар бута тонно бу хака хирин элтүмен этитин де ылынылар онно де бу соконга кинде Tom, nám bastak nějaký těch kanadala, urut hebejské justy, my jsme dák ta nakbrávala várte balaktáhna. Albrávala, a on sildar, by těch těch radila dák ta nakto toto hodlán kalbite. Onom odčtává, kolí na žen vidík balaktách, on nech kekka brávala lár balaktáhna tedy, tak on bára tedy. On tom, i když je to osilla karasíjaka, hangan kon, Хокон хана редакция тылыбыта балыктан онна убил искек сурсатын карстан дону макон ол сокон буллагына кекке түгеннере ол ерти балыктан жастыктан локтагын онна чынучылай такыл битер балыктар бараптырын көмчүлүк ис кагыннак кытаны хос нормала кил биттер ол ону бигер бол бата карасиерден барсынан жонго тутаган тиккетен тосуллага Ну, так бы да, ультимер вот он. Россия президента Маратович Бедляк бы Он тоже был тогда, вот эти любительские балкта, он тоже на рарам, на фокон на лунген. Он уже тебе не рад, он и китан чего не кил лакка, Россия президента это беремнен. Китан чего не смеккен, я смеккен. Баган и китан чего не сил лакка, ахсанига. Любительские балкта антунан окон барла, он на спортивном балкта антунан окон барла, баста кагал лупта. И вот биол кемпионла, а как республика там бу ильтимена он провести волам от балы дюлер ствит. Раз там он эти лег бутинки лег бит онче, еще не эти лягат бит. Вот он там бу и китан чего на осел гадло сокон, сол бит юдлы. Сокон алладлы. Дәт бақ мөккөр бәтті. Дәт бақ кәпсетейін қоздуыма тағымыдар. Тон тұз бәем әлбіқті етінне бұнақтар кәкітіндім арас. Тоқтар кәтілі әпіп бетті. Оны ты бұл үйін амай сүйгіне дейін қоздуыма анал комитетін біріздәтілі Николай Николай Петрович келәді деп өті батшылабға. Ол келі әліптаны бейі бұ. Қалғасқа тағарам жанығытты көбілінер бетті. Маңна әлбіқ емей кәпсетелігі бұ практически когда бы пет был клип перники не нерден ол имеет жай бы полохта хенинан беги эти ребятин учетанан учетан ларден эти кет кети ребят учетан ларден эти кадан лах бокон он то сегодня эти кто нибудь у нас был бы бюджет лол бы сколько мы то республика тилера ланнар о и кто нибудь был там или лихте хам какому-то бар Илиминен
или мен туганы муканы туганы болуп баштыра любительский балыктаган кеддилер экенен огон болуп оллардын бабулах эддеттен урат бабулах кемнерттен урат оны бабулах топтулар терилеттен уратыга жон босқа телебиге ок оны көңүл балыкты болды токет не чөтө үлөт дий канада бабулах сиддер балдар бабулах көңүлдер балдар бабулах суроктар балдар ол барда деп бабалага Сурулук тахтар болонуттан бу бишлап берүш дилинник чөпчөтүк кепсир кыхтах. Онуттан кенен бул мочо программа 20 бит аспыда кылбыра. Бу конга таралып атак үгүттөрүн шибелеги бүтүн федеральный органга кете шибелеги берген субъект бете бары бирок тахтын текке. Кинде. То есть эти кетенче тогос Аллах кылды токон дал бакача керек бир болло боконлук булар яны жөнөттөр кайсы табы сибир восток дан восток өттөр эти менен балыкта атын тарга көңүлөмөт атын субъекттер тиби яхара бар тиби эти битти канатлар тон Вислав Федорович тон то хакири кайын Осынан билгин отчоону бу боростой балыкты кайда балыктыкта, төйүн балыктыкта, канда балыктыкта, кайда балыктыкта деген керек ай. Анто мында тоголон теханада болот. Владимир Хажы билин курдук да. Богокон 2-нче футболдан бидде керек. Футболдан билгин урукко хокон үлли турар. Батта. Урукко брабла. Брабла урукко брабла үлли турар. Аха. Чоба билгин үлли турар брабла этеренен любитель балыкты тут или мы тут трафом улемет, или мы тут специально были балыктаны дарьер участок өтөнөп. Бүгүнкү күндө акыбала ондук участоктор бул участоктарда любительский балыктаны тарыянан якутский филиал главрыгоды деген терликте бар. Кенер участоктор ханты дигинен аманы компания ханыр агыз тоосулда хахинен бахи бадес ярбыта индивидуал предпринимателерин бахангаска баалары набыргын кытта отот бахи гаваларга нама чекинде хоч бар өттөн бара кастам тара нинен билген агыз рожастык кан турун бул основно каңластын кабайга дилген руска барлар ирминен балыктан баалак ёл якутски филиал глав работа тиен 10 күндө урбоонду пужоп калар ондон балыгын көрүнгө рулда жар агрессия то рулда ондон балыкты кыхта оннук атак спининен улашкан балыкта хан көңүл оннук но онно би туга Это когда ограничивается фактор суточной нормы вылова дямба. Дям барону интереги была де. Бу мантыга бут туах балыгын көрүгүнөн улуу сторонан атын атын. Кобра тебе хакала бар хам интереги бар пых соба була де. Кобра 200 биён устука, би суката. Хэ? Би сука би 200 биён устука тутар барапта. Онда болан агы туга качактыра ден. Эн Тэгэ уну балтап кытын тухата ва кас кондуктан туга тутулга ва үс сукада нормана тахарар гыхтакын. Вата бики хобара бис хом балтап болан хим бир хеттүз бен эрос тука хобана дитер жабла. Антону ха тахара. А тону суудашна норма бита балтан бит жоктакын. Онну кепсеп. Онутан эти отчоуна саңа сокуңга же каддык болок. Кирем бирери билим боллагана колубур Өрүстө өрүскө боллагана элиминен балыктаган бобулдан турдаган. Бобулдан турду. Любительге мээнэ бормушинни бодах любительске балыкты кия бобулдан тура эти эпидер участокта баран териячиттен билет алган балыктан. Оннук. Антон хаңа окон кидди дагана? Хаңа окон кидди антон дайна бостуука сибирге бидилим көңүлдөнөр деген. Көңүлдөнөр деген, э? Онда баланда дөсө под законна акан улубакта. Ол биле көңүлдөнөр элимит Каз бидилим учокка турукта, реестр ба булукта, ол те барабалары билен оңолдан жол. Бу бүтөт дер ол хакир яхтар. Аха, онну мэрэйн бар те кирэ бу. Документлер элим болгон. Онну бар тур булукта. Аны балыгай төстүгүнөн болот, э? Колу бирок. А то, конечно, балыгай атан тенирим бар булай же. Онну. Инде билем я. Онну. Онтон мэни биле кебирек китайский линдер туханман ден эми бар ден. Ата те Россияден уже бакас бар эдник политик бар бата кастан болду, ха? Китайский линдер бар беле бит. Сынат эп чиги болган.
жон үксе, атан жон үксе болады. Балықтан барандар синтетикі деген қағымақа дайыз ұстуаққа қалдыра мәлді. Онтыған бола синтетикі олан қасыма оны ғылы бұғы дейіп бар, балық өлір әңдір. Енден әйті олған проблема. Олығын қатшықтаған бар бұты ғыныратта қастығын болды. Оны тұтан, әлбақ кейін оттан білікті жанын үрістен өті тәйтші әдер дүңі мұнқалағын олыс долғыдар, мұнқаға әрді бұла әме қанчықтар бағаларды қолығыр мұнқалдырға. Әрді дұты білігін бұла әлі. Білігін қаттағы бұра болады, оны оттан бұл саңа бұра болады кейді қаттақ болуай. Хуата білігін жа туақ. Алас көлдері, жоғабылақ көлдері, көпсе, бұл білінге бұра бұлабдығыр, туақтен бұлайын заманынық, өрігітті үрігітті бәрі оға алас көлдері кер, хобар үрігіскі көлдері кер. Бір кейеға иккелім қараға төтінттен қыры болу оқта, көңілденді ден. Бұл месечник, конечно, месечниктон ұраты кәріңе. Еті ғылар кетчелім көңілденді. Оны бір 100 метр оғында Мусаннан көңіленді, көңілі оқ, біліңі бұрабына ұнынық. Ота ғаңады бұрабына хімпей қалыға, оғым ота хімпей білі лимитируші фактор деуі күдіп сұташыны бұд. Қалығынан бұран ақсанын әлбәтігі көрітігі ұлырығы келін әп болды. Тойақы бұл ғаңады кейбіп болан жон әдейті әзімі шәнетер бәк балық көріңінен. Мұнқаға түхіні ек Хоста я думаю, мухак ты учен бики я хай кунге кюс бион стуко вам да. Суда се норма. Он. Хлопка, чо кай дехрале би. Ети мусам нам балкта на тут тулар. Или мон на ти мухко просто брабла лортики лене. И мети сокон. Бли бастака гате лутен кенниттен. Ети брабла га увалила китла джон бли. Мені етін жоқ тұр, ғаңа қоғының ұлылырдылген, оның де автоматически көхім бейліға. Оты тінде, конечно, тұлықтар бағылық беге мүккөрбі сағын әтәбет әге бастан оңыр бұд барлық күпігітінен бұл арасия кейінік түрі балықты қағыптақ бұра болын беге кәпсе кеттейбіт. Беге қатын. Беге жамын шүгінден күгіні қаға састырын қолғыры қобы балығы болын, өріскелі Сүгілінен күйін қаған алылар. Бейт кәмі, қылғас кәмі аулаға яқы. Неделі егерді оң қоны егерді балықтаны қаған алылар. Оны сылып әйіліп. Оның тез суташына нормаденнегі өстеді халғы түрілі еқ бүтін нады. Өлмеғаш, бейге қылғас реклама ұрып ұт. Күнді көрешілер әстәшілер бұлдыру кәмінен көз жоқ бүйт. Негүнді дауттар, бейгі әрқ ұғынты бері бітігер балықтағын туынан кәпсіті олары бұд. Күндіс тәйшілер біт, оны қарайшілер біт, 32-11-616, 32-00-616 нөмірдерге әрен кәрінгет интерегір үйтілер күтін, әбет әрәтейлер күтін әте қытын сөп. Онына WhatsApp тағып біт, ағыз 9-6-14, төсі сүйірбағыз, ағуан ағыз, оан ағыз. Тұтатын әрейділер бияқа, істәбет. Бұл қаналасқы үбірезеттен әрендерімін. Кәтегілі ақы қолмұдет ағысты қасты ғылы бұл. Бұлтын бұл сұқы тілігілінің меулықанның ұрызғын беттілігінен. Кәтеспет сұқының қақайрегер барыптығыр үрілі ақы қолшықын болды. Шүрі бағай. Мұлыры мен Николая бандық әлігілден қаналасқы таққы әлден бұтыма көрсі Оғдғолын әрі сол бұта үшігей өнді тәті бігі жомуд министерстві дағаны депутапыт дағаны үшігей қамсағының ұр бұттар, әті бігері регионы бұл бұта олығын дикөстір делар кейгітті. Мен білі бұл хүйбәетті жылай үлдарқан, мен білі бұл прямой эфиргенлік үйпітім әді бұл бігі үлінен әрі түттен, өнді жәсепті ағып бетіме үйпіттер әнайын. Жантығыр қығылы барды. Оны че, бен бі ханағын әтерім болы, че китайский үлметті кетті. Екені, екі бұл қанады, че кірдік, олық көлілер түгіқтар емін көремін, үтілі мағытан, көріскі бұл, атыланды үлін көремін, үйді-үйді бұр атты әшвітір балықтар, үтен тұрылыр әлбәғы сәйіпті. Оны че, күл бұты барды, че спагат бұ. Хетиндігінің балыққа тұтта бұрай әшвіттері бұтарыен күлгісті үлдері күйді внимательіне көрді істуқ үлдері күл күрдіп бұтар ялым бар. Оны че балық сир болуқта, аты ашы етуқ. Оны че хақа әрігер
Илим байар жондор баалар элери поддержка кылган экенден илим байтаран ички кете илимин бабамын доктор тегиони чи финске илимин даган өшөй илине. Onu daşenlik bile ilgi polar orduk da halak bola seyin avukatör dağını. Sonra maktal seti bu. Sen üstübir. Sama şapka. Üstübir mi ha? Alo. Alo. Üstübir. İstübir. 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 Nere? Kıtak? Eki basta katılan. Eki beşlik kısımdan balık kalitesinden yerleri ona bu kola. Оттон китайский илими бабахон оттон кадар хокунетнен. Это китайский илим бабахон билген алгы дүлләнте бравлыга киллеттер курду хокунга теки бет. Кини бравлыга киллеттер курду салгы мени тек канадала. Вот, ну ти этиң шобаты сурлен бичен бия птер киллерен болдым бу нурот турсудун курду карамы бехал гөрөлө етеп болот. Эсөн жон илибаттан каян деп. Потому что да. Жанрот хүн масата үйүк болгонун бидде тоорган баардык карба. Сөп. Де бу месечник кемиге. Хо месечник кенде тоо лена кара атылыгы дийген бол вопрос кидде де. Баары таманнык биле буни не педим куддук. Бал любите балык сыт биле именно любительская балык таа тере учасы тагара или мутак гата. Хэ? А блин комоёхин хагаригар оннук арген бир арген ата калла. Дигина намын хенен бахтара та агыз 9 сылга. Оган келин бара каснадан участокту аны токтондуролла. Якутский филиал главрывода ям бар. О участоктура хангастан кевейге дилиенер үскәре. Олар эре тутан калды. Онда булда эсе бире темеде. Ол дигина кине хакыры дидде бу катуй участокта те буллайды. Онтон кастан акастан мутыга би коту олоқ коту да докторанан ден турус бурабла изми тулары тигилдер эмиткин урук участоктагга доктор нехине для собственного потребления балыктыр онтон ага любителдер балыктылар оннук онтон так энде ну сой хомо яхи бу бу коолдерген каан турар участок оно тугунок тета тонуманда бу болдон тура булар я ху ата тугунок тета де хобар би кибиден аллахна кайда кынавын де онтон бурабла телинен Нормата да балкалдан эн уже токтохтахын. Оннук булай. Атып билген илим хок булай тугуну. Илиминен хок тугуну кадай илимне кап. Карахтанын койту өсөт илим тугуну өсөтүгө ат болду булар. Атан билген бабалардан билген. Любительки ана мутите промыслы участоктон ура тепке. Атенге илиминен көңүлөнмөк болот. Бу имен 90 Хүбелтен көңүлөнөктө. Хүбелтен бидде кирген. Анын хукуна ке жер болот. Колор көңүлөнмөк хинге бул кай хидер болгон амат да. Анан сокона сокон ок кидан те эрте түзүлүп курдук. Келер хылга бидер бир ки бир мукандан бидер келимин бирлиминен балыктан шөптен тук экени бу би уратата деген аны табиге этибит этебир шөттан матади кынаалаттан бул маркировка илимин битер мукан белирак болукта фамилия атын колун урулла жыкта онтон регистрацияны ыктар бу штат бул маркировка ана реестр бар булар бир илимге лицензия деп курдук да ох аян колгора бу билим би саны чокко турура битти о курдук эми там аналогиялы энте кол курдук илимин эми чокко туруп булар мандык нөмөрдө бир кала илим көйүнө бу кимене ден болотун билдер бахара петрови сидирап илиме ден билер гана то илимин ажынан кого там понятно ол бир конечно илим ажынан оно
бихте мында туа предложение хоң бүттер аны бихманны манны гоңрухайын оннан били илимандына тиним голдан бир гэде көңүлү гэде бир катан ламын очоо аны болду сөйрөм мераган деп анда ден предложение дагы болуп отот туа документ бир эгер туа тас кар көрүп бүтэ деп ярасташлар бүт реңгелдер алло Ок, Арахсан Халбыт, алло. Алло, здорово, Дарун. Здорово. Добрый вечер, мой Шребин. Был Едима Николаевичка. Михайловичка. Михайлович. Твой худок, сортовой рыбой, не сортовой рыбой, но не это на рахсет бахула. Твой ябета. Он был на то, бей балык пыт, не сортовой гэ, бей сахалаши балык пыт, собабу дим мит, был Аллах Халбыт кыштах пыт, сортовой рыбой, он был на то, Бидили меня в облако, биди половину в облако, но вот хоть два раза туда. Промышленные свои не капсели их надо. Холовозе Арктика ехал хозяют барата. Оле, то там, блин, он тут будто свободу было. То бы би сахалар сайдула халар, и что я был, как всех по ту всех по свободу. Он тут активитей. Сэп, еще бир, из тех, а? Итоги, Ханан. Итоги, Ханан. Ой, бантрон, санала бы фимеля. Зарекия, улхан балык вае. Бу кандыгыры аяк көлдерге кемейдден ары сабаба хэтті. Ол басобан кемейрісі, иди төдентін үй хайлақтарын көлдерге ақсана аяқты болу. Хэтті үш бейін, иди үш күнге, со туға, о, ақсана, ендікір ихені қапсы бад, икенен. Территория дейін нады бейға әтті. Бұл тірімен, менеге бұл тавап қолақматын секет дейін территорияға бұлтыр болқыма, балығын етіғай дай. Үшіне, Атын жон территория кидапына аны нолога инон тоды мантыгата инне туга элбап ола ие кидапына. Атын кей сире сире ведена иди бала ханялара хайтал чотан алари. Эк балай ойбандыр олору. Шугай. Оны маннык табастыгытнан сортовой дем бол батак осанын балыкка сокуна дорулар бұралаты даны бар. Сырнай, мүшелет ақы сырнай ден балыктар. Ағай әкімің бар. Олары бі яға ұлдық чөп-чө бұлғы кейстер туық. Қатыс. Бұл қатыс балық туынан онына оңыр мұқсуын туынан мислап әді өшіре туықтан кәпсе яға. Денкене қатысыл қалым. Онтан атын-аттан әмбек балық барыта нормаламыт. Ото нормалына, ұрытта жиыны нормалына, білген емен нормалына. Оттан... Устука түгір. Ото промышленный балықтағын, ермалым еш қайыр? Промышленный балықтағын бұл, но бәді куваты бұғытнан. Оны бәді тұспоғын қонына қылан? Конечно, но туғынан участақтақ, туғынан куватылақ. Промышленный балықтағын, но ұлыған қатшақ ден, олыған дыс куваты түрілі бар. Промышлы участықтыра бұғылдан тұралы. Білеген рыбопромысловой ден, мұлла білеген рыболовыны. Участықтар ден болықтыры, оны ол куатылақтар, куатылығы науқа бағар. Қалуырте Артика қолқос, құта білеген Артика арттайл үлелей тұр, ұбекап мұсқа. Енді күдіктар бейқа балылыр. Яңаға дағаны қалымаға дайын дегеді балылыр. Енді күдіктар. Оттан Ермалай, Иван Тұрантайып, Әтетер болғаны ән бұл апцияны бұғарылып, әтер бұл бұрыслығы ұчастықтың ұрады қанынық бар, әстегі қанынық бар, ұрлығына қанынық бар, нелекке баған ән балықты бұраптақ, өрсікі де көлікті де. Білген бұл қоғын олқы кетті аны. Елімгенен, әте шөптақ, қарақтақ, шөптақ, сұрығығығар, ән оның әптақ сұлтышының нормағынан қанды бары балықты қыршы. Қанды бағылысқа, қанды бары көлікке. Бұл көл дегенен федеральный тұлқы керек болады. Да, федеральный баспелек. Баспелеге керек, ол ең болдығына. Қанды бары тиенген онына. Кемде әрі болдың? Да. Кемде орынды? Онына ұрытылақ тен? Аха, ұрытылақ. Кемде әрі болдың не бар? Тұлқ тен? Қанды бары өріске көлге балықты қойып. Ол ғаман, ол ұчастығын кемейхәрі сығырылығатақ болуқтақ дейін. Сығырылығы сірттен ұраты. Собоны болдың... Ату бір ағыс сығырылығы тейлі ағаяқ болды айын. Ағаяқ. Конечно. Ағыс бар дейді дейді. Ол ағыс тенеді білген туақ. Біле Любинске балықтан әтерекген ұчастықтыра. Атақ, Ол кенерге қас емес үйінен ұшастық сығырылдан тұрыр.
Onun artikeli meyve çöldüğüyle diyor olarak okuz artikeli hep. O uçastattan öyle işte taslara balıkta koyup buldu. Kovula. Zapredil meyve uçastık. Onu kaçacaktan mı seddetten uğratı, kaçacaktan mı bilinmekten uğratı. Канук барасыйга балыкты касат. Оно тостуга тегер эми бу бурабылага үлүлөр алгы үлүлөр. Конечно, устука тегер орёндардан орёндарынан жом ондан ким бир уады туура улар деп кайып конечно. Пелерине кидде көрүлө бе болду. Научная басма аңга болду. Жон билен надо бит чо хас көргөн орёндан хас көмүлөнөн турат. Баары хабы орёндан орёндан бүтүн бир хараб бу пете амандан орого нууга абасма аңга болду. Aha, matto manna ipitter wasavnan ürüskü mun qalahın to bilin ürüskü mun qalahın bilin ol bilek pit ağasır uçastık pitge kinetten de bolovna bilet lambara kinler uçastık tır kongul ikinci bir beltten bir de kongul lese içi de ona asaldı kaçı diye pit bilin kolga sokta bulga varalt Нере капситина хал гыбыт, ал курду балыктаган туунан капситалар робот. Унаттан манна WhatsApp көшө өрүс улаганду, улаган өрүс көрөрүш деген аракысат дуу дебиттер. Тоогандык улаган арары го, улаган кырыны аракысат. Он бу улан баран атылыр сөптү деген. Бүгүн бихи любительский балыктаган туунан капситалар робот. Бу пызна любите балыксат атылы го та балыга. Бу бете сиригер. Бете сиригер. Да. Бу истаслебде кирип кетин натан ту идан кабе хан күндү бал. Эле чыга тан. Эй, истасчы бүк тан алар баа. Алло. Алло, дара балар. Дара ба? Ага. Ба, бу бул салдартан жүпшүктөн Афнасьев Игорь Егорович. Мм. А, чыманлык жер коло берет. Кей барда динне ба пуллаги. Olen tilinden jonna hata jonnar balara tetak chigat ulir balaktara ye. Mhm. Atta dinni jonna ko qaytak tuq qolullar ejen. Qolabrak inne ko kongol beri qap tu ebeter qaytak stratan allar du jen. Hep aha. Ese biriti. Allah o ndarallarun. Mhm. U saldan tomulotan yarın alışlan makiwe. Mhm. Bo normalto qaytak hatar tonan Sokon şey doğru olduğundan da. Ama bu iki hafkette manda bir hige ilimli bir min balığından püske yarıktan ökeyibin soba balığına. Balığı üyesketiyle yarıktan mıtı mıratta atın köyler gözü tanımın. Kontoklar gün atın camlar kelenler teli uvanlı ilimi örebüllerge kelenler dolan barallar. Dese bu gönlükte kongun ağın dünyanın. Мамны балыга эмне кайда болду? Эдди бит аа. Атам айтем. А ийти. Бо камулленер илим жетигечке. Ити сөттө бо баштана ийти ачып кете, ити кытай илиме кала калар же. Онда ити крес бе. Ити эмне еще дис би бо илим неттер балышы та контрол болбот. Шөп. Оно контрол бар болгонда деги аны бе. Шөп аа. Эдди бит. Өтөн майгнарос итилер бат. Өтөн гайда бастыгыла пурос тух. Аха. Балык тижендөгө хада коңул эдиет батта. Балыктан жоң атылы жоң хада калды. Эти балыктан эндаша атылы гыбык тибе хожа промышленнер балыктан не марап. Предпринимательство. Чо промысловик було на? Предпринимательство бир көдүгө. Аха. Оннар сенева болтак. А то сенелга ки яхай 2 доллар надо. Бастыгытнан участка договор. Көр бу өнөрүс болун хеп. Икинен балыкка договор. Ол кедовар участогу кини конкурс түмүнөн котонулар. Долик вот ирүн балыкка да бири балыга эде гадлы одуймай, ота общий допустимый улоп тенге хакалы болту деп сыгынала бата бу келдер. Сыгынын балык. Ол годолик вот тен атланар. Хэ? Оно оксондон сүйгөнлаган. Оно тахнан бири хакалы кара балык тен деп балык рекомендуемый объем выловаден. Кинер онна келдер. Онно болана. Уполномоченный орган бар би хагарыга республика кене министерство охраны природы экологии и природопользования он на тен бир жылдагы договор төсөн бар договор төсөн токта оксоно ок вот ону да ону ол икки долгун тупутна би хагалан государственный пошлина төлүгүн за бланк разрешения
балыққан да логуыз болат өлігін тоннатына антон қолқыра болар. Оннан тон решение, индивидуалы пиртмайды күн да логуға формасы болмау жа балықты ақын әп, промышыны балықты аңы. Икис вопрос, мен балығынан жараттым, антон жан балық тұтам мейлі дейін. Мен балығы там мүн өскет әбі, оны қаддық, кені көміскен әбі, әбі промышылығы болынады. Ола, білін қолвара, ете кені балығын етем адынық әп. Именно Аллах утымнақты балығынан, жарыттанан балықтан, ол кені кіпіт балығын қан оратын, тұпсаран, бардуксиян, барысылан бары бұл кені ұрбауызына қайысты ба деген күдік болар. Бұл өте болды айды. Отша, мен ана ұрбау, білген хақайырға ұрба промысловы участықты деген балылар, промышынықтар, балықты жондар. Участки дергенза спортивно любийское рыболовство, я мая, берегим бихе колотча, аласыра халан турар. Онда өсе бихе уже 405 сыл бутын рыболовный участки ден. Балгы өскетер ден. Онда бихе ка хюббе 3 участок жонга сыгарылан турар. Вот. А чо кене 10 участок сыгаттарен надо? Сыгаттарен надо. Ол оны балгына күскава жерстынен бара бұл. А так кене кемді доғырық бұл айты кезі кене хайдақтан үнтін. Көңінер үйірек барабы оқ болып, кені көлі ол бадақ болайды. Арендағы бадақ ере. Сөм, өз-өз тәрсілім. Алу. Нұрава. Нұрава. Үйтешке онна спортивный дегеттер бақа әре оны көрті бәспәді. Бұл бары қылы бұл балы қалуға балы ешейбі. Бұл ағыз маға дегі. Бұл бұл жаттан оны бәді. Оны жақтар тұрға. Алло. Здорово. Здорово. Алло, я тут деви. Алло, я тут. Угу, здесь тебя. Алло, я тут. А ну вот это бе русский мульту, то есть балгун волла миграция на тастанде. Юха. Угу. Муса алло, вот он кенде. А. Кенде. Тастан. Где? Умолом тастан. Обсудите теперь время на тастан. Мухсун тахтар. Онда дұрсен, бұрғар дегендер, оны әңкен әкен балық тағы сол. Сұтышын егісін оның балық жоқын ұстықтар. Шөп, айдәді бі. Ту білемет үген кәлілі, олеген түрген ауыстық құлайды қоққайын. Әтей білейік бапросқа, сұтышын норманы әлбәт еққа ба дейін тұрса де. Конечно, сұтышын норма әбігі де коғаратегі де оларғи болуын әп, наушынан басманында. Онан Бігіға бігіға таққан абрашшені ғындықы бігі, конечно, науға заданы берек бет. Атауғанна, осының федеральный органы күтті бігі, ерсүлгі бұт топоровисті бұт, оның испанген мұлас органлар бөтелтегені органлар күшкілі еқтірінады. Келер ұлағы, аңы бекілген еқтіғақ бұра ұлаға күшкілі әлетіққа, мен қырақайды болы бұл ой кейген сөп, нормаға еңге бартыдар. Науғанна, конечно, науға күшкілі еқтіғақ. Мұманны көріске, мұманны көрге батша бейі ресурсалақ. Мұманны батша нейлені бар, мұманны ұлады бейі, мұманны норма бар болуын сөптен келдер. Өкелер бітетейлер сөгінден. Аха, оныттан регионға білі ұқкайка болым ойшылар өктерелінлерді. Оның қандық тұқ керейін, түген ұғысты кәдір бұл. Атын, әте, ғана соқолыңа бейір статия бар. Ол статия бүгінде барын етен арбытын. Құқының бұл ұлылығы соқының сетелі барылығы батақ түгендер субъект бәді барын сөптен, пасады басылғаны. Оныттан білейін бұл бұрауылы ұлылығын күтті кәтен көрімін бейіңіне тейбітен келе жақтық біт. Маңның бұл құрыстығы болуы үшін бейі, маңның барын сөптен. Бұрауылыға үлілі жақтық бұлайды? Бұрауылыға үлілі жақтық бұлайды. Соқының үттен бейі
кеткетүгөндөр келеттер дебит. Билим бабыл болуп жатат. Не. Онтон отчогуна илтүмен эти түрөр бүн бибибеп провисиде. Ох, ок, хокуна бийлелестип илтүмен төттөн бирин итегилек булас өттү. Итеп алган өттөлөлүктө. Федеральный телеген органдар кытыр. Тапчулен хэр булай. Тапчулен хэр. Күнді балықтарға кейдіққа бұл бұрыстой кей, қайда балықтарға, қанды балықтарға көмілі болуғай, түрдіңгі тұтуқтағай. Түбәркен қолығыр қатыңы сейін болай. Ады бұл қорат әкген. Ата ол біле, мағын әсін әбітім бұл қорат әкген, Якутский пілі ғылап жұрбода ұчастықтарғар балықтағына тәрер, онында кене ұрболуында путевке берер. 10 күннәк. Ондығыдың сыңады төт мәғап бұйығын. Онда онда балық көрігінен устукадан хорулда дер. Так сыны балык эсер болакка 2 таймен 3 нерме 1 3 аси отур ден. Бу 10 күнгө хигер. Баран 4 жетме абыян төлөмө анды кылга кына. Инен бизден табагастак болду бу. Онтон холбор инни кетен хокон. Бу бу билиги манды кеп. Онтон бу хаги би койгон бу түбү аттан тоо дер. Сыны балык тотор гейминде берадек перешен мес их вылова бар було, кеп. О представлении вот уже предложение субъекта уже Москва арбыта. О у те о оно берегет тахтрына, оно то уча оно уча сыкта ба булыктар. Сенне ба булыктар. Анал сиддер. Анал сиддер ба булыктар. Оно көңүлөнгөн тийин качы төлөй. Биз дионы лофт тем, сенне пида в тем болар. Оно. Сөп. Очогона бу колур гынала балыкка илим иген көңүлөмө болай. Или көңүлөнөр бу? Илим көңүлдөрдү керек болтон көңүлдөнөктө. Тибилген бабалардын капсаты билген качы төлөгөн уже баарылып организатордон барандылаган. Да, атылган. Аха. Анда келер ыллаттан колобо бой элге бол бакка. Бой элге бол бакка колоти кусок билген экте ден. Бул билген агасы. Аха. Бизнер элбир болот. Элбир болот. Бир массай болот. Предложение попут манды хакайрин бу уполномоченный органга бихи вообще эти бидни так бетте манды хиддеге онук хидде жасын бүгүн перечинден урухайын ден. О кидде анатон дашүлөй якпыт. Сөп, бирибит түмүктөн эле тийин келле, өсө түгүл бир ханатабы бияга бүгүн бирибитигер илтүмөн сиргэ сыгандагы айылга ресурсалар болгон экология системасынын бирсилери Владимир Халаевич Прокопьев келен жатта. Онда балыктагы федеральный агентство элүнөт управлениетин салгачтан сол биячта Вячеслав Федорович Толстоухов мактанабыт отөсөдөн рахмат жон интерьери бар эбит жон Нидербах атон деп билин хайын хаалнага ди балыкта өндөн турган экен. Анан келбикден мактал онотон бихеха кеттик деп сетиге кетти бит жон мутуга эстешлер битереме мактал бүн тер дебет бийини кетти бирге болгон биге халгы радиога үлөбүтүн салгыбыт.